Osotua olainining'oki, amu keji oshi medol ilaitayiok ena ena. Esitua Olaiseri olale, nepik olarasia enchashur, irriwayoki kulikae. Eserian taa pookin. Kara taa nanu Lele Nkuris, naata olkilikuai lena moyian naji coronavirus naing'ua olturrur le biotisho oo seseni te kaunti e Samburu. Kedede pii mara sapare keetae ena moyian naji coronavirus, moyian ng'ejuk natii taata nkop pookin nalulung'a, dunia mzima. Etang'asua apa ena moyian tenkop e kulo ashumpa likijo Chinese. Etamanayie taata nkop pookin mpaka nebau nkop ang' e Kenya. Elikoritae te Kenya kila ndama siana looltung'ana ng'ejuko ootumutoi eata ena moyian. Nelikoritae sii lootuata tenkaraki ena moyian. Kore ena moyian naa keitarasunoi. Iltung'ana oata ena moyian loitamanaa aayaki lemeata. Naa kaomon duake ntae lokop lang' ajoki matonyok aas pookin najokini iyiook entaas, amu tinikining' nikias nenia pookin naa ikimbooyo ena moyian peyie merasaa abaki iyiook. Aji eiko oltung'ani teneitarasaa ena moyian? Kore ena moyian naa keipung'u tesesen loltung'ani teenkamilak, telchama, anaa tenkae are pookin napuku tesesen loltung'ani. Neitarasaa oltung'ani tonolua anaa tenesing', anaa teneibung' sesen loltung'ani oata ena moyian, anaa ng'oji ontokitin naibung'a ltung'ani oata inia moyian. Nyoo naitodolu ajo keata oltung'ani ena moyian? Kore ena moyian naa kelotu anaa lchama anaa nkirewua eshaake. Keitolua oltung'ani neitising', neirewuaje sesen, neibokie suwuo amitiki eeng', nikintitir nkwe, nikintashal. Kake keishiakuno peyie elo oltung'ani omen koon ajo keata inia moyian sipitali meipimi aasipu tanaa coronavirus anaa lchama ake. Aji inko tinimbooyo moyian e coronavirus peyie mitum? Ntuko nkaik inono nkata pooki tenkare osaiboni, anaa sii intumia ldawa oji sanitizer, naa loishiakuno peyie eitumiari, amu kiyiolo ajo kekumo iltung'ana loitaita siku hizi ilo dawa naa eitu esipuni tanaa keas lkasi. Naa keishiakuno peyie intumia sanitizer lotisipuaki aajo keas lkasi. Matapal katukul nkirorokino naibung'ai nkaik, anaa seseni tanaa aaguso. Mintoki aibung' anaa ang'ing'i nkonyek, tanaa nkume, tanaa sii aibung' nkutuk. Aanyo? Tenkaraki kore nkaik naa keibung' ng'ojitin kumok oleng'. Keidim metaa keibung'a ng'oji netii virus e corona. Kore peyie imbung'ie nenia aik nkonyek, anaa nkume, anaa nkutuk, nishurtaa moyian. Naa kenana lchoni loo nkonyek, nenana sii lchoni le nkume, nenana sii lchoni le atua nkutuk. Kelelek peyie eim inia virus ilo shoni onana nejing' atua sesen nikintomwoi. Tinilua anaa tinising', tushurie laideloki le nkaina ino, anaa iluaki nkitambaa anaa nkardasi napuyapui, ninang'aa inia kitambaa teudoto e lchapu. Entalamata nkata pooki, matejo rioto 1 metabaki riot 3 terishat ltung'ani olikae. Aanyo? Amu kore peelua anaa tenesing' ltung'ani neisuaya nkamilak anaa lchama obaki netii virus, nikiyaki siwuo nenia milak naanapita virus. Mikijing' atua lturrur looltung'ana too ng'ojitin neemirishereki, o ng'ojitin neinyang'ishereki, tanaa nkanisani, tanaa latimi olkulie turrurri pookin. Matapaashare sii ltung'ana ootuo too nkuopi naatejoki ketii ana moyian, mpaka nesipuni aajo meata lolo tung'ana inia moyian. Tinining' ajo mira supat, ilua, ikirewua sesen, Nimieng aitibiraki, shomo sipitali nikitaaniki, todua lkitarri mikintaarriana. Kore tinisioki alo sipitali, kesiokini ayiolou anaa inia moyian iyata neiboori payie merasaa. Matonyok lokop lang' aas pookin najoki iyiook serkali entaas, amu tinikining' pookin naajokini iyiook naa ikimir ana moyian e coronavirus. Ashe taa oleng. Kesipa. Neme oltung'ani.